Changsatai na·sima sakantikon ia Garo Top News Channel-ona rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtango ong·enga obostrangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. Vincent Pala Dr. Mukul Sangmako grongchenga. Dr. Mukul Sangmako Trinamool Congress baksa bakrimjachina ku·patianggen. Vincent Pala 2023 bilsini election-o Congress Party baksa jak on·pajawa. GSMC dal·begipa tom·bimonganiko ong·atanga. Coke factory-rangko chiptokengaha. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. Congress Party-ni dilgiparangni gisepo jingjengatgipa obostarang jensalo MPCC-ni President Vincent Pala aro Opposition Congress Party-ni dilgipa Dr. Mukul Sangma MPCC-ni President songaoni skanggipa changna Sonibar salo gronggikaniko dakahaon, neng·nikanirang ta·raken suri gita jrongangaha. Vincent Palani parake aganani gitade, Dr. Mukul Sangma Palani kosako maming gisik saanirang dongja, indiba AICC-ni MPCC-ni chief-na seokani bidingosa gisik satako man·aha. MPCC-ni President-na seokanio Congress Legislative Party-ni dilgipa Dr. Mukul Sangma baksa mamingkoba uiatchenggija President-ko seokani giminsa gisiko sa·dikaniko man·aha. Indakenba a·dokni gitcham Chief Minister Dr. Mukul Sangma, Sonia Gandhi baksa agangrikna Delhi songjimaona Sombar salo okamatako man·aha. Indake ong·on, bang·a koborko ra·timgiparangoni Dr. Mukul Sangma aro adita sak Congress MLA-rang party-oni ong·katna miksongenga ine jangbing bangataniko dakskaha. Iani bidingo Vincent Palani aganani gitade, Dr. Mukul Sangmani dongchakram biapo Congress Party-ni meeting-ko ong·atenba chanchianiko daka, aro meeting-ko ong·atanio Vincent Palani sing·sandion ramram meeting-kosa ong·atenga ine meeting-o bakko ra·giparang aganchakaha. Indake ong·genchimoba kobor ra·timgiparangoni sak 13 Congress MLA-rang Dr. Mukul Sangma baksa Congress Party-ko wate Trinamool Congress Party baksa bakrimna am·engaha ine jangbing bangatangaha. Meghalaya a·dokni gitcham Chief Minister Dr. Mukul Sangma Trinamool Congress baksa bakrimgen ine uni kosako agananina Delhi songjimaona re·angenba Congress Party dilgipa Sonia Gandhi-ko gronge Sombar salo agangrikna sienga. Indakenba Mukul Sangma State President-na Vincent Palako seokanina gisik suk ong·gija agananiko dakskaenga. Congress Meghalaya in-charge Manish Chatra iani bidingo a·doko indakgipa neng·nikaniko bon·ataha ine aganangskaha. Iani bidingo ma·mongni Congress dilgipa Dr. Mukul Sangmako Congress Party-oni ong·katjachina gita agan ku·patianiko dakna gita okamataha. Una skangsan, Goani gitcham Chief Minister Lauzio Falerio Congress Party-ko wate Trinamool Congress baksa bakrimangskaha. Kobor ra·timgiparangni parakatani gitade, Falerio aro Sushmita Dev uamang sakgni party-ko watangna skang, Sonia Gandhi uamangko dingtangmancha tom·tomate, party-o dongatenba North East gimikko Congress Party-ko bilakatpiltaina joton ka·ahachim. Indiba da·alo North East a·dokrango Himanta Biswa Sharmani dakchakanichi BJP dolrangsa bilake kamko ka·skaenga ineba janapataha. Meghalaya a·dokni gitcham Chief Minister Dr. Mukul Sangma Trinamool Congress-ni General Secretary Abhishek Banerjee-ko Kolkata-o gronganio uamang baksa bakrimna gisiko miksongani donga ine Congress Party uina man·enga. Indake ong·genchimoba Trinamool Congress-ni dilgiparang aro Dr. Mukul Sangma TMC baksa bakrimani bidingo chong·motko parakkujaenga ineba koboro janapataha. Uamang dolgnian Kolkata-o gronge golpoanio maiba donugipa kattarangde dongna nangchongmota ineba janapangkuaha. State Congress Chief Vincent Pala re·baenggipa 2023 bilsini Assembly election-o susaaniko dakna gita maming miksonganirang dongja. Jedake ua MP ong·e kamko ka·engachim, uan Vincent Palana chu·ongnikaniko on·enga aro 2023 bilsini Assembly election-o bakko ra·e susapaaniko dakna gita miksongja ine Sonibar salo Vincent Pala aganangaha. Vincent Pala an·tang Assembly election-o susana batede, jemangan party-oni 2023 bilsini Assembly election-na susapana tarie dongengachim, uamangna cholko on·ania nambatgipa ong·enga ineba janapangaha. Re·baenggipa 2023 bilsini Assembly election-na party-ni minister-rang uni dakchakaniko am·kuja dipetnade party-o maming jak on·paaniko dakjawa ineba Vincent Pala aganangaha. Indakenba MPCC-ni President ong·e Jaintia Hills-ni Assembly Constituency gimikko re·rurue nianio matchotatna siengaha, haida October jaode Assembly Constituency gimikko matchotatnaba gnang ineba Vincent Pala janapangaha. Indake ong·genchimoba Garo Hills a·jaonade bang·e re·angkujaenga, indiba Garo Hills-ni bakrangonaba re·ange nianiko dakanggen ineba janapangaha. Re·anggipa October 1 tarik Sukrobar salo Garoland-na dabienggipa GSMC dolrang Huru Mande Heritage Society biapo dal·begipa tom·bimonganiko ong·atangaha. Koboro janabatani gitade Tura Headquarter Unit ge·antinikon ia tom·bimonganiona okamchimongaha. Ia tom·bimonganiona mongsonggipa sokgipa GHADC-ni Deputy CEM Nikman Marak aro GSMC-ni Chairman Benny Roger, Damalgreni Nokma aro Dilas Maji uamang mongsonggipa sokgipa ong·e tom·bimonganiko mikking gnangataha. Ia tom·bimonganio Garoland-na skangoni dabiengani bidingo rongtalbee agantalatanirangkoba dakangaha. Unbaksana GSMC aro GSU-ni gita apsan ku·monge ku·cholsan ong·e Garoland-na dabianiko dakna gita ku·monganiko on·enba talatanikoba dakangaha. Indakgipa tom·bimonganiko mikkangchiba ku·cholsan ong·e ong·atangkugen ineba Balkarin Marak aganangaha. East Jaintia Hills aro West Khasi Hills-o bang·a niamgri coke factory-rangko chiptokengaha. Una agrede je niamgri chalaenggipa chipgija dongkuenggipa ge·sa factory-kode Meghalaya State Pollution Control Board kachariona ra·anggen ine uiataha. Jaintia Hills-o niamgri factory-rangko chalaenganina Meghalaya State Pollution Control Board factory-rangko chipchina uiataniko on·angahachim. Indake ong·engon bang·a niamgri factory-rangko chalaigipa ge·antian chiptokaha. Meghalaya State Pollution Control Board re·anggipa September jao re·ange nirokaniko dakeaha. Bang·a factory-rangko chiptokahoba ge·sa factory-de chipkujaenga. Indake ong·on je chipkugijagipa factory-ni kosako Meghalaya State Pollution Control Board niamo pangchake kachariona ra·anggen aro nangchongmotgipa ja·kuko ga·anggen ineba aganangaha. Da·alni kobor ianon bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.